तो पहला ही ठीक था, कम से कम लाड तो लड़ा लिया करता। In fact, the Public Interest Research Group, or PIRG, just did a study that ranks cities in terms of how many residents are car-free. Ja pierdziule. No, o cholera. No, hamuj. Da się hamuj. Свободная, блядь. Умудрились, ебаные. Ряду ебать, там сзади нас хуярились, блядь. Я в зеркало смотрю, блядь, ёб твою мать. Не видно, блядь, все. Аж подушки надо. Ребят, подскажите, привет, надо, как? There was... Hold on. I'm good. What's going on? Oh, you think you're gonna get away?